Anak muda Karo sebagai tunas bangsa, dengan keberagaman dan kekayaan adat budaya Karo, kita mengakar kuat untuk menjunjung tinggi tanah Karo. Bujur. Narkoba membunuhmu, masa depan menunggumu. Pemuda Karo, let's choose yours and set our mindset. Tanah Karo memiliki budaya yang bagus, maka marilah kita melestarikannya. Terima kasih. Tanah Karo awesome, Tanah Karo is wonderland. Seperti yang kita ketahui, Tanah Karo memiliki sumber daya alam yang sangat luar biasa, baik sektor pariwisata maupun sektor pertanian. Saya yakin anak muda Karo mampu mengembangkan potensi yang ada di Tanah Karo tercinta ini. Bujur.